Nagkulor abuan porsyon na ini sa bisinidad kang Sarong Gasoline Station sa Barangay Arimbay, Legazpi City, pasado alas 3:58 nin hapon kasudma. Sa investigasyon kang Bureau of Fire Protection Legazpi, posibleng ang mga nakatambak na galon-galon na used oil ang naging kausa kang pagkarabak ang iba pang mga nakatambak na kagamitan sa nasambit na porsyon. Napag-araman man kaya na may pigsusulong basura, nagkapirang metro ang distansya sa gasolinahan. Huli ta maparos-paros, posible subot na pinalid ini pasiring sa tambakan. When it comes to damages, sa amin kasi, kapag nag-estimate kami ng damages, more on structural fires kami. So meron kaming mga guidelines, merong ibinaba ang national headquarters kung saan may mga constant na multipliers depende sa type of occupancy na meron tayo yung nasusunog. So with regards to the rubbish fire, walang binaba na magiging basis namin para sa computation ng damages. So yung nangyaring sunog hapon, 0 ito sa Muya ang damages kito. Alas 4:16 nin hapon, kamay deklara ining fire out. Rubbish fire kung apo doon ini kan otoridad, na primerong naikurit ngunya na taon. Kasi yung mga used oil is properly disposed. Kumbaga, sinabihan na rin namin kahapon yung may-ari nung gasolinahan na as much as possible yung kanilang mga used oil i-dispose properly. And magko-comply naman ang ating Shell gasoline station. Mayo man na naitalang nakulugan sa insidente. Mientras tanto, base sa datos, 51 insidente ning kasuluan na i-record kang BFP Legazpi kan nagtalikod na taon. Halangkaw kumpara kan taong 2022 na 32 ng kaso ang naitala. Kadaklan sa kausa iyo ang problema sa kuryente, mantang apat sa 51 insidente iyo ang arson. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.